TMC-ni ra·chakani mikkangchi janggi tanganiko teng·suatani. Meghalaya TMC joljol gong 1200-ko skul re·gipa bi·sarangni nokdangrangna sorkarini chalaigipa skulrangna TMC-ni gita 100000 laptop-rangko gimik higher secondary aro college-o poraienggiparangna computer gita poraianina dakchakgen. Ia re·baenggipa February 27 tariko balgni bibalo stepe TMC-na vote-ko on·bo. Nisoenggipa sakantikon Garo Hills-ni ku·rang channel-ona rimchaksoa. Sakantinan pringnam. Da·alo dingtangmancha Williamnagar elekao susaenggipa JDU-ni candidate Pa Rubinus T Sangmani agananiko knaangna. Ua saksa skigipa ong·e, mai miksonganio politics-o napahachim, hai uni agan talataniko knae ra·angna. Anga namen ka·donga. Jen da·o ang baksa bilak wa·sae chakatenggipa gitcham an·chingni Chief Whip, Pa Marcuise N Marak, da·o A·bri A·sakni dingtang dingtang songadam nokbiapni, an·ching Williamnagarni dingtang dingtang localities-rango uamangni response, manderangni aganani, dingtanganiko ra·bana ingipa angni pangchakani ba team ba motto-ko done, ia angni poster aro angni calendar-rangko nike aro dingtang dingtang chingni localities-rangchi re·e chingni campaign ka·anirango iarangko namen public-rang ma·sie angna namen support ka·aha, namen uamang aganaha, dingtanganiko 43 Williamnagar constituency nangchongmotaha aro nangengaha ine uamang agana. Uniman manderang jegitaba da·o dingtang dingtang program-rangkoba ong·atbo, dakatbo, tangka poisaba satjamena, dingtang dingtang ia organize-rang ka·e mingbani wak matchudoke on·jamena, ua indakgiparang ong·genchim ong·ba mamungna kenani nangani dongja. Chinga nang baksa ong·a ine gimik public manderang da·o dipete support ka·chongmotenga. Bebe gita Williamnagar constituency hamgenchim ong·ode nang·ni first priority-ra maichim? Angni ia Williamnagaro susae Isolni to nonganichi anga manderangni angmang baksa bakrimna sikanichi chu·sokgipa ong·na man·ode, angni skanggipa priority-de uprooting of social barrier ian ong·gen. Chongmotan an·chingni dingtang dingtang da·o chadamberang service-na galanio, government service-na dakenganio, manderangni complain-ko man·ani gita, uamang indita course-rangko gale poraiani ja·mano, uamang course-rangko gale poraie matchotani ja·mano, government service-na galengon bang·bea tangkarangko nangdapenga ba bang·bea tangkarangko ra·enga, DSC-o unagri dingtang dingtang maibaoni agana. Uniman ia chadamberangni da·o complain aro manderangni an·chingni general public-ni complain, ia job market ong·engjok ine agana. Chongmotan job market-de jerangan tangka poisa donggiparang bajalchi re·a, tangka paisa donggijagiparangde bajalchi re·ja. Apsan dake tangka poisa donggipa saan da·o service sandinade ba job-nade galengjok ine bang·an agananiko daka. Uniman angni skanggipa ja·ku de·anide ia job market-ko ba ia tangka poisachi government service-ko brianiko bon·atatna angko Isol to nongode, manderangna ka·saode, anga State Assembly-o iana ku·rangko on·gen aro niamrangko tarina gita anga bakgrime, anga ia maidake ia corruption-ko bon·atna man·gen. Anga iana skanggipa ja·ku de·ani ian angni miksongani ong·enga aro angni gisik ka·tongo iako anga namen rake anga see donaha. Mai miksonganio na·a JDU dingtangmancha ia party-ko ra·emna chakatenga? Angni ia party-ko ra·e chakatani miksonganide ia party-ni ideology bilongen nama. Maina ia party-ara socialism, secularism and integral humanism. Ia ideology-ra bilongen nama. Aro anga pilak an·chingni ia political scenario, an·chingni nation-o, India gimiko an·chingni political scenario-ko namen anga study ka·aha. Iako study ka·aniko name anga ia study ka·engon, anga iako name nikaha. Maina ia skangode JDU-ra an·chingni NDA support ong·achim, indiba dingtang dingtang bisongni center-o meligijanirangni a·selo haida bisong iako withdraw ka·aha. Indiba iara an·chingni India-o NDA government skang ong·miting somoio ian third largest body ba third largest position-o ia ong·a. Unigimin ia party-ni bilakaniko, ia party-ni ku·mong nangrimaniko aro ideology-ko anga namen ma·sia aro unigimin anga ia party-o donge anga jatna a·songna kamko ka·na gita anga kusi ong·a. Sir, mingsa. Acha, ia JDU-ni MP-rang, MLA-rangara an·ching ia Meghalaya-ni outside-chide bang·en donga? Ia JDU party-ni an·chingni North East-o bang·a. Jekai Arunachal-o donga, Nagaland-o donga, aro Manipur-o donga. Unigimin Lok Sabha-o sak 16 MP-rang donga, aro Rajya Sabha-o sak bonga donga. Gimik gimang MP-rang sak 21 donga. Uni gisepon na·a Williamnagarni road condition-ko nikenga. Name ia road condition-kora na·a MDA government ong·miting somoio iarangko tariataha ine aganenga. Ia tariataniko na·a nikama? Angade kakketko agangenchim ong·ode, MDA government-ni somoio ia Williamnagarni road condition-rangko ba re·atoani rama jal·angrangko tariataha ine, matchote tariata ine angade aganade man·jawa. Maina an·chingni ia Nengkraoni Williamnagarona re·baon aro Williamnagaroni Nengkraona re·angon ba an·chingni ia bajaroni an·ching Williamnagaroni uchi Tinaliona re·angon, Tinalioni inona re·baon, manggipinara uchi Rongsak Rangmakgrioni Williamnagarona re·baon, Williamnagaroni Rongsak Rangmakgriona re·angon. Uno ia road condition, chong·motan re·atoani rama jal·angrangni gimin nina re·anggenchim ong·ode, angade an·tangde namen mrike agangen ong·sia ine aganoba mamung dongja. Maina public, bang·a public-rang iako agana, aiao mrike aganpilgen inesan public-rangara agana. Da·o Rongsak Rangmakgrioni da·o ianona Williamnagarona rama alamala cho·baenga. Da·sikario October jao iako crore 300 sanction ka·aha ine agana. Iming iako da·o bisong election-na skang maiako kamko ka·enga. Indiba barit anang bisongara ia kamko name dakgen, angade ukode ka·dongani dongja. Indiba Isol angna ka·sae angko dangdike on·na gita basiode, anga iarangko maidake kamrangko ka·genchim, ia rama jal·angrangko maidake bisong ka·engachim aro ka·genchim, iarangko angni name niatani ong·gen. Iako angade bilongen serious ong·e ra·enga. Williamnagaro ge·sa Mount Hermon College donga, government college. Ini gisepo na·a education system-ko upgrade ka·na gita na·a maiko step up ka·genchim? Anga an·tangan bilsi 32 adha ba teacher-ni kamko ka·e, anga ia education system-ko anga namen study ka·a, an·ching Meghalaya-ni education system-ko. An·chingni Meghalaya-ode full-fledged education code dongkuja. Uni giminsa dingtang dingtang an·chingni education sector-o neng·nikanirangko namen chagrongenga. Example, re·anggipa bilsio contractual teacher-rangko tear gas galanirangko nikenga. Teacher-rangni dingtang dingtang salary-rangko man·gijanirangko nikenga. Indake angni miksonganide, ian gnigipa angni dakna miksonganide ian manifesto-de ian ong·a. Change of education scenario or system in the state. Maina Meghalaya-o education system-ko change ka·na nangchongmotenga. Maina da·o dipet sera bera system ong·a. Unigimin anga man·angpode angni gnigipa Meghalaya Assembly-o jatna ku·rang on·anide, ia change of education system or scenario in the state ian ong·a. Acha, na·song bebegita ino JDA-rang man·anga ong·ode, na·simangara badia party baksa coalition ong·genchim? An·ching Meghalaya-ni history-kode, ia Meghalaya-ni political scenario-kode an·ching pilakan ma·sia. Unigimin Meghalaya mamung saloba single party rikna man·jawa. Je party-an Meghalaya-ko rikgen, ua party-o anga ia bilakgipa wa·sagipa party ong·anigimin, party ong·esa anga je ruling ong·genchim, jeba ruling ong·bo, ua ruling-ko anga support ka·gen. Unigimin mingipinara sir, da·o NPP-de ia Focus-na, Focus Plus-na ingipako bisongba election-na skang bisongde sualjok. Uni gisepan ia nang·ni constituency-ni manderangara ia MDA sorkarini sualenggipa Focus aro Focus Plus ingiparangkora man·amase, nang·ni nikaniora? Anga bang·a manderangko sing·e nia. Bang·a bang·gija manderang man·a ine agana. Indiba majority bang·bataan iako man·ja. Focus Plus-ko ba Farmers Focus ingiparangko man·ja. Aro manderangni complain-ko man·ani gita gimikan iako namen complain ka·a, ia Focus Plus-ko aro Farmers Focus iarangko dakengon party wise ba party basis, indake party wise daka ine bang·a matnanganirangko knaa. Haida adita manderangde man·akon, indiba haida bang·batan haida NPP party-nisan man·akon ine haida an·tangde chanchiata, uamangni complain ka·anio pangchake. Dakemang minggipinara da·ode NPP-de da·o bisongba sorkari riktaina man·ode chadamberangna 3,50,000-rangko create ka·e on·gen ine ku·chakenga. Gisepo na·a batanggimin bisongni salrango bisongni ruling ong·mitingo indita job-na galgiparangkon bisongni result-kon on·na man·chipjajok. Uni gisepon da·o mikkangchiba bisong ruling ka·ku ong·ode chadamberangna kam tarie on·gen 3,50,000. Ini gimin na·a maikoba aganna man·genma sir? Angade ia 3,50,000-na service-ko youth-rangna ba chadamberangna on·gen inede angade on·timo bebe ra·na man·ja. Maina re·anggipa chango as particularize ka·atna sikenga, especially education sector-o. Education sector-o an·chingni Chief Minister an·tangan, Conrad an·tangan bilsi gittimona re·bae last election campaign-o bia agana. Meghalaya-o primary school teacher-rangni post 1729 bangbang ong·e dongenga, vacancy ong·e dongenga. Maina ia post-rangkora maina Mukulara gapatatjaenga ine bia iako Mukulko matnange bia agana. Apsan somoio bia agana, teacher-rangna dormarangko on·ja. Sarba Shiksha-rangni dormarangko, teacher-rangna dormarangko on·ja. Ia Sarba Shiksha teacher-rangna dormarang sokjok, sokaha. Mainirangko on·ja ine bia iako agana. Jensalo bia an·tang Chief Minister ong·aha, unoan batesa ia 1729 primary teacher-rangni post dongenga ong·ode iako fill up ka·na nanggenchim. Aro ia contractual teacher-rang jerangan Meghalaya gimikko 800-na bata, uarangko uamangni qualification-ni kri right ong·a ong·jaorangko nie uarangko dingtangmancha system-o iarangko absorb ka·sengesa dakna nanggenchim. Da·ode ia education sector-o nangchongmotgipa, mane education-ko top priority-ni bisong donaha. Da·ode top priority ine dongipako bisong iako lowest priority dake ra·ode, da·alo katta mangmangchi, ku·rang mangmangchi 3500 youth-rangna service-ko on·gen ine ku·chakode, iade election propaganda inesan angade iakode nikna man·enga. Nimam, MDA government-na bilsi 5 ruling ka·aha. Uni gisepon bilsi 5 ruling ka·ora Williamnagarko change ong·a gita nikama, ma skangming apsan ong·e nikaia? Angni nikatani gitade, ia MDA government rikanio angni nikanitade Williamnagaro change-ko ra·banikode angade bang·e nikja. Haida bang·a bang·gija change-rangni dongnaba gnang. Indiba not up to the mark. Williamnagarode chinaba, March April dakode chinaba dila. Animna, na·a MLA ong·a ong·ode dingtangmancha jringani chi aro dingtang dingtang electricity-ba inode namanja. Uni uarangni gimin na·a maiko na·a agandapaniko dakgen? Iarangan anga saksa dilgipa ong·e, an·ching angni ka·sagimin manderang angko dilgipa basiode vote on·anichi, ia mandeni janggi tanganio health-na bilongen nangchongmotgipa ringani chirangan ong·a. Aro da·o an·chingni chasongo ia current, electricity, iarangde most important ong·a. Unigimin anga iarangko manderangni complain-ko man·e, anga bang·a changon anga MECL department-chi anga re·ange agananirangko dakronga. Manderangni neng·nikanirangko problem solve ka·anirangko dakronga. Apsan somoio ringani chirangni bidingoba anga PHE department-chi re·ange adita problem-rangko manderangna solve ka·e on·anirangko dakronga. Iarangan nangchongmotgipa ong·a. Anga chanchienga, ia pilakkon angni dakna nangchongmotgipa duty ong·gen ine anga angni gisik ka·tongo see donmanaha. Indake minggipin sir, ia da·o TMC-ba aro NPP-ba bisongde ua women's empowerment ine ma·giparangko bilakatna, bilgnangatna ineming bisongara TMC-ba scheme ge·sa bikotjok, indakeming NPP-ba ia women's empowerment-ko bikotaha. Uni gisepon na·a Isolni ka·sachi nang·ko nang·ni area-ni manderang seokgenchim ong·ode, na·a ma·gipa dolrangkoba bilakatna gita ja·ku de·genma sir? Anga dingtang dingtang project-rangko tarina gita anga plan ka·manaha. Ma·giparangna, ma·giparangni group-na, aro an·chingni youth-na, uandake as of general, ia gimikrangna anga dingtang dingtang manderangna janggi tangani cholrangko ra·bana gita anga system-rangko, Anga an·tangnade anga tarie donmanaha. Unigimin Isol angna ka·sae angna patiode, patichongmotgen ukode ma·sienga. Unigimin anga ia pilakrangkon namtapatna ine anga nika, maina ia pilakrang, ia an·chingni janggi tanganirangko, janggi tangani cholrangko create ka·jani giminan an·chingni janggi tanganirang tangdona man·jaenga ine angade an·tangde nika. Uni gimin angade ia pilakrangkon me·chikmarang ong·jamena, youth-rang ong·jamena, an·chingni general public ong·jamena, me·aparang. Uandake anga dingtang dingtang manderangna janggi tangani dingtang dingtang cholrangko bikotna ine anga gisiko anga chanchie dongenga. Aro iarangko bikotna nangba nangchongmotgen. Gipinde nikgen sir. Da·ode old age pension-na. Ini gimin na·a maikoba agandapatna nanggen sir? Anga iani bidingo anga namen study ka·na nanggen. Maini gimin ia old age pension-rangara da·o tangka man·jaenga? Iako study ka·na nanggen. Maina iani maiba dakgipa a·sel dongna nanga ine anga chanchichipenga. Uni iako anga sandina nanggen. Anga jensalo chu·sokgipa ong·gen, manderangni basenichi, anga iarang skanggipa iarangko sandiani angni kam ong·chongmotgen. Anga sandigen. Maini gimin iarang ong·a, aro mai dakgipa a·sel iano gnang. Maini a·sel ia old age pension ia tangkarangara uamangni account-o napjaenga? Ia angni sandiani ong·chongmotgen. Question ong·aia. Acha sir, na·a ia politics-o napna skangara badiaba department-rango kam ka·achim? Anga department-de ge·sa department-osan kamko ka·a. Anga skigipani kamko ka·a. Anga 1991-o anga Secretariat Higher Secondary-o anga assistant teacher-ni kamko ka·a. Uni ja·mano bilsisa anga Samgongri Upper Primary headmaster-ni kamko ka·a. Uandake bilsi 19-na kingking anga Rongrenggre Model Deputy Secondary School-o anga assistant teacher-ni kamko ka·a. Uandake ja·mano anga bilsi 10 adhana anga Rongrenggre Model Deputy Secondary School-o anga headmaster-ni kamko ka·a. Uni gimin angni kam ka·ade ian education department-raon ga·akaijok, bilsi 32 adhade anga skigipani kamko anga ka·a. Na·a education-o na·a adita bilsi ka·bae, na·a experience ong·a education-ara East Garo Hills-o. But na·a tangdoaniko nikbatengama? Education scenario in Williamnagar area ine agana man·gen. Education scenario-de, education-de Williamnagaro da·o kratan tangdoaha. Maina ia education tangdojani a·selan aro education ia East Garo Hills-ode, especially Williamnagarode bilongen educationally backward ong·ani gimin. Ia backward ong·ani a·sel anga jensalo anga ia skigipani kamko ka·engachim, unon anga iako anga dake chanchiaha. Maina bi·sarangni an·chingni future-ni tangdoanide, an·chingni ia East Garo Hills-ode education-de namen backward ong·a. Namen ja·manchakgipa ong·a. Da·o namen kratan tangdoaha ine anga aganna man·gen. Uni giminsa anga jensalo ia teacher-ni kamko ka·enga, anga dingtang dingtang society-o, dingtang dingtang organization-o, union, NGOs-rango anga donge kamko ka·a. Indake anga education department-o ka·e, anga namen nangtue chanchia. Ia area-ni bi·sarangko maidake ra·dona man·gen. Maina ino namnamgipa school-rang aro colleges-rang dongja. Ianode school-rangan Sacred Heart School, Mount Penuel, Greenyard, Trinity, uandake Educare, iarangsan donga. Namen komia, uni giminsa anga nangtue chanchia, ia school-rangko, namnamgipa school-rangko bang·bate nangkuenga ine dake ia Dawagreo Loyola Secondary School-ko ra·bana gita Jesuit Society-ni through ra·bana gita chinga golpo ka·aha. Aro iarangko namen chubatgiparang baksa, congregation-ni dilgiparang baksa golpo ka·e ia Dawagreo Loyola Secondary-ko ra·bana man·a. Anga namen rasongcha, anga uni founder president ong·a. Indake da·o ia Loyola Secondary School namen mingsinggipa aro ga·sugipa ong·a. Iano sak 2000-rang bate da·o iano bi·sarang gnang. Ia school namen tangdoenga. Indake school-rang da·o ia school level kra gitan namnamgipa school-rang dongaha. Indiba college-rang namen komienga. Unigimin ia college-rangkoba nangenga, quality education-ko on·na gita ine chanchie ia Loyola College-ko ra·bana gita anga angni chubatgiparang baksa golpo ka·aniko dakaha. Golpo ka·aniko dake, anga iako dawa chibito a·ako a·ana anga pursue ka·dilaha. Iano bang·a neng·nikanirangko man·a. Iarang neng·nikanirangko man·ani ja·mano rasong gnang be·e ia Loyola College-ko ia Williamnagarona da·o jean jeo biapon dongengachim, ia Loyola College-ko ra·bana man·a. Ia Loyola College da·ode, da·skado 2022-o, ia Meghalaya top college-ni bimungko man·a. Uniman da·o Williamnagaroba education-de kratan tang·doaha ine anga agana man·gen. Aro ia Loyola College-niba anga an·tangan, changoba changjaoba, anga an·tangan founder president ong·paa. Aro da·oba anga governing body member da·oba ong·kuenga. Aro science stream-rangkoba iako ra·bana jotton ka·aha, chinga ra·bana man·aha. Uandake dingtang dingtang stream-rangko ra·bana nanganirang dongkuenga. Uniman da·ode ia Williamnagar area-oba kratan educationally tang·dojok ine agana man·gen. Waste management, jeko miksang chibima sambaon dustbin dake minandike, ini gimin na·a maikoba chanchisoani dongachim? Awe, anga iakon tuchanchienga. Aro da·o je jabolrangko da·o galengachim, Banstrigittim area-chibak galengachim kosako. Ia waste materials-rang ine agana. Iarangko galenga da·o. Iade actually-de, iade an·chingni town jatchio galna gita namen kraja. Aro town jatchio iako galna nangja ine angade nika. Uni giminsa anga chanchienga, anga power-ona re·baa ong·ode, angni chanchianide uan ong·enga. Badiaba biapko, jerang an·chingni mande songdonggijagipa biaprangko, dingtang dingtang manderang jerangko sandiate nie properly iarangko run ka·na ba properly iarangko galna ine angade an·tangde chanchienga. Maina ia jabolrangko sera bera uchi uchi galanide iade an·ching mandeni health-na namanide ong·ja. Uniman anga iako kamko ka·gen, maidake bano mancha galani ong·gen, uarangko ja·mano study ka·gen ine anga iako agana ska. Mittel bijok sir, nang·ni nambegipa agan talatanina. Ripengrang, da·alni video-de iasan, nisoenggipa sakantikon mittela.